Jenkins dwi a dwi'n cydlynu'r cwrs Gwerin Gwallgo ar rhan trac mudiad sy'n hybu cerddoriaeth Gwerin yng Nghymru. Mae'r cwrs yn rhedeg am 4 diwrnod a mae i bobl ifanc 11 i 19 mlwydd oed. Mae'n cael ei gynnal fan hyn yn Glanllyn. Mae 6 tiwtor arbennig gyda ni ar y cwrs eleni. Mae rhai wedi bod o'r blaen a mae ambell i diwtor newydd sy'n gwych hefyd. So, Gwen sy'n dysgu'r telynau, Bethan Williams-Jones sy'n dysgu'r clocswyr, Patrick Grimes sydd gyda'r fiddlwyr, Sam Humphreys gyda'r bobl sy'n chwarae gitar, Mair Thomas Evans sydd ar cantorion, a Jordan Price-Williams sy'n dysgu'r grŵp o aml offerynwyr. Patrick Grimes dwi wedi bod yn tiwtor ar fiddles a gweithio chydig bach efo'r ensemble cyfa. Dwi newydd orffan wneud sesiwn blasu a y pipa, lle mae'n listia fi dal i ganu chydig bach. Mae wych i weld nid yn unig yr un gwyneba'n dod nôl, ond lot o bobl newydd yn dod eleni. Mae cyrsia fel yma i bobl ifanc yn gallu really setio chi fyny, ddim just fel cerddorion, ond dwi'n cofio o'm mhrofiad i o fod mewn cerddorfa ieuenctid, bod chi yn gwneud ffrindiau am oes. I'm George Thomas and I play fiddle. It's my first time here. I'm having a great time so far. A couple of friends persuaded me to come. I've started learning clogs here and it's been great fun. Enw fi di Carwen a dwi'n chwarae gitar a nes i ddod ar y cwrs yma oherwydd o'n i'n meddwl sef o'n chance da i datblygu sgiliau a dwi wedi mwynhau. Hwn di trydydd tro fi ar y cwrs Gwerin Gwallgo a dwi'n dod yn ôl achos dwi wedi gwneud ffrindiau a dwi eisiau cymdeithasu efo nhw, ond hefyd dwi'n cael cyfle i ddatblygu sgiliau cerddorol fi ac darganfod mesur arall o fath o gerddoriaeth sef Gwerin. Ar y cwrs mae'n fraint cael gweithio efo cerddorion talentog achos maen nhw'n gallu dysgu gymaint i chi a maen nhw'n helpu ni datblygu a mae'n brofiad rili da. Fyddai yn sicr yn dod nôl i'r cwrs Gwerin Gwallgo oherwydd fyddai eisiau gweld ffrindiau dwi'n fel arfer yn cael gweld gweddill y flwyddyn. One of the most important things I've found working as a musician is being able to connect with the people that you're working with. We're quite lucky in this business that you can choose who you want to work with, and friends are musical friends are a vital part of that. So for young people to come here and not just get better at their instruments, but actually interact with other people who have the same interest and the same passion for Welsh music, and create new friends, I think is so valuable. It's a great thing to be able to share a passion you have with great friends as well. Pob blwyddyn, wastad yn dod nôl i Gwerin Gwallgo. Gwerin Gwallgo cyntaf fi o pryd o'n i'n 16 oed, a hwnna oedd y Gwerin Gwallgo cyntaf. A just cwrdd â pobl, ar un oedran a ti, a just joio a chwarae, mae'n mor bwysig a wedi ysbrydoli fi mor gymaint i weld. Mae criw Gwerin Gwallgo newydd perfformio yn y cyntedd yma yn y galeri fel rhan o Royal Dilynau. Mae wedi bod yn orlawn yma, mae lot o bobl wedi bod yn cwrdd ar gyfer y cyngerdd heno, ond nath bobl ifanc jyst mynd lawr a jyst crwydro ymysg pawb a dechrau chwarae, a oedd e'n hyfryd i weld gwynebau pawb yn edrych lawr arnyn nhw. Oedd pobl yn ffilmo nhw i gyd, a mae jyst yn dangos pa mor fyw yw ein traddodiadau Gwerin ni. Maen nhw wedi dysgu cymaint mewn cynlleied o amser, a mae jyst mor braf i gallu dod o fe mas a chwarae i'r cyhoedd a dangos mae cerddoriaeth Gwerin, traddodiadol Cymraeg yn fyw ac yn iach.